Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna, Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Pardenggan basa do Jahowa, tao partanobatoan, di ari hagogotan, jala ditanda do angka na marhaposan tu Ibana. Haleluya. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, na songkal jala na bonar. Dialo Ho do na ginjang roha, jala dipatipu Ho do na serep marroha. Ala ni i hupangido hami tu Ho, sai ramoti hami, asa unang jungkat hami, unang ginjang rohanami. Alai togutogu hami marhitehite Tondim, asa unduk, serep, tobok, jala burju rohanami di adopan ni halak saluhut, ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. hamu ma patik ni Debata di minggu on. I ma patik paualuhon dohot lapatanna. Songon on ma hatana. Unang ho manangko, dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata jala ingkon holong rohanta di Ibana. Asa unang hita olo mandobu hepeng di dongan jolma manang mambaen bisuk-bisuk mangalusuphon boniaga. Ingkon sipagandaon ni rohanta arta ni dongan jala siramatononton antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogo ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta na godang i tu jolo ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, parasi roha na sumurung, Ama ni Tuhan Jesus Kristus sipangolu hami. Hami halak pardosa na dangol on, ro tu jolo ni habangsa habadiaonmi, manopoti jala manganggukon dosanami. Mansai jotjot huarsahi hami Ho, marhitehite pingkiran dohot hata dohot pambahenannami na roa i. Ndang huhaholongi hami Ho sian nasa rohanami, dohot nasa ateatenami, dohot nasa tondimi, dohot nasa gogonami. Nang dongannami, ndang doshon dirinami hubahen hami. Dibahen i tama do rimasmu jala uhumanmu hami tu hamatean saleleng ni lelengna. Alai na marporus ma hami tu asi ni roham na godang i, mangido sian na so rohanami, hasesean ni dosanami saluhutna. Sai urupi ma hami paubahan rohanami, ala ni Tuhan Jesus Kristus, Anak haholongan ni roham. Sai pangolu hami dohot ala ni goarmu na badia i, ale Tuhan, sai asi ma roham di hami na dangol on. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesean ni dosa. Songon on do hata ni Jahowa: Unang ho mabiar, ai Ahu do siluluhon ho. Nunga pola hujou goarmu, Ahu nampuna ho. Hasangapon ma Debata na di ginjang. Amen. Hata ni Debata turpuk di hita di minggu on, i ma na tarsurat di Yeremia 3 ayat 14 sahat tu 18. Songon on ma hatana. Sai mulak ma hamu ale angka anak ni marbalik i, ninna Jahowa. Ai Ahu do harajaonmuna hian, jala alaputku do hamu sahalak sian sada huta, jala dua halak sian sada marga, jala togihononku do hamu tu Sion. Jala lehononku tu hamu angka parmahan, hombar tu lomo ni rohangku. Jadi marbinotoan jala marroha nasida marmahan hamu. Dung i masa ma, ia dung torop jala marbue hamu di tano i, di angka ari sogot, ninna Jahowa, ndang be dohonon ni halak, poti parbadan ni Jahowa, ai ndang be tubu di roha ni manang ise, manang paingot-ingotonna, jala ndang be luluonna, manang bahenonna na asing. Goaron ni halak ma Jerusalem di tingki nasida i, habangsa ni Jahowa, jala marpungu tusi sude angka parbegu, tu goar ni Jahowa na di Jerusalem, jala ndang be paihuthon nasida hatangkangon ni roha nasida na jati. Di ari laho ma pinompar ni Juda tu pinompar ni Israel, jala rap ro nasida sian tano di utara tu tano na haturpukhon tu ompumuna mambahen teanteanna. Songon i ma sahatna, martua ma na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. i, songon na hinatindangkon ni dongan saporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumpuan langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma tinodo ni Maria, na gabegabean sian Onde Parbadia, andorang so habuan. I do Tuhanta, na tinodo bernit, banguan si Pilatus, na mate tarbacal do Ibana di hau pinarsilang. Laho siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan. Disi ma Ibana mulak sogot tu tano, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, jala harapan akas na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata na mandok, mulak mangolu jogom daging na marasti, dohot daging na marsuruda. Amin. Shalom, Amang, Inang. Beberapa nomor dari warta jemaat akan saya bacakan untuk kita. Yang pertama, nama minggu, minggu ke-13 dung Trinitatis, dengan topik Las ni roha di hamumulak ni anak na mago i. Nomor 4, persembahan. Hari ini Minggu 14 September 2025 di ibadah pukul 7.30, pukul 10 dan 16.30 kita akan menyerahkan dua amplop persembahan ke depan altar, satu amplop untuk huria, pembangunan dan kantor pusat, dan satu amplop khusus untuk dana pendukung program gereja. Nomor 5, rapat evaluasi program dan anggaran HKBP Bandung Reformanda 2025. Pada hari Sabtu 20 September 2025 pukul 9 di gereja akan dilaksanakan rapat evaluasi program dan anggaran tahun 2025. Dewan dan seksi diharapkan mengadakan rapat internal untuk mempersiapkan bahan evaluasi program dan anggaran yang akan diserahkan ke sekretariat gereja selambat-lambatnya hari Sabtu 13 September 2025. Nomor 6, Panitia Pesta Gotilon HKBP Bandung Reformanda 2025 dan HUT HKBP ke-164 tahun. Sebagai ucapan syukur kita kepada Tuhan yang telah memberkati kita selama tahun 2025, kita akan mengadakan Pesta Gotilon HKBP Bandung Reformanda 2025 dan HUT HKBP ke-164 tahun yang akan dilaksanakan pada hari Minggu 5 Oktober 2025. Parhalado mengharapkan seluruh jemaat ikut berpartisipasi untuk memberikan persembahan syukur Pesta Gotilon 2025. Bagi jemaat yang akan memberikan persembahan syukurnya, dapat menghubungi sintua sektor masing-masing, menyerahkan ke sekretariat gereja pada jam kerja, juga dapat ditransfer langsung ke rekening gereja dengan atas nama Nelly Hendrawati Sinaga. Setelah pembacaan warta, ada panorangion penjelasan dari panitia Pesta Gotilon. Nomor 7, berita Dewan Koinonia, seksi remaja, ibadah Padang pada hari Minggu 14 September 2025 pukul 7.30 bertempat di Rumah Cengkeh, Bojongkoneng, dilaksanakan kebaktian Padang. Kebaktian ini dipimpin oleh Pendeta Resort Bandung Tengah, Pendeta Agus Sidauruk. Seluruh anak remaja dan pendamping remaja mengikuti acara tersebut. Dilanjutkan dengan pendalaman Alkitab seksi remaja pada hari Sabtu 20 September 2025 pukul 15 WIB bertempat di gereja akan dilaksanakan perdana kegiatan pendalaman Alkitab seksi remaja. Seluruh remaja HKBP Bandung Reformanda diundang untuk mengikutinya. Yang B, seksi perempuan PHD Inahana pada hari Rabu 17 September 2025 pukul 10, PHD Inahana akan dilaksanakan di rumah Nyonya Sinaga boru Napitupulu, beralamat di Jalan Sari Mekar 103 Sarijadi. Berangkat bersama dari Jalan Sumedang nomor 2 pukul 9, seluruh punguan Inahana diundang untuk mengikutinya. Nomor 8, Dewan Marturia tadi sudah dilaksanakan pelayanannya, Koor Ama yang melayani pada hari ini. Nomor 9, berita Dewan Diakonia ibadah penghiburan. Pada hari ini, Minggu 14 September 2025, setelah ibadah pukul 10 WIB bertempat di Jalan Kebon Bibit Barat nomor 47 Bandung, akan dilaksanakan ibadah penghiburan bagi Hendra Hot Patar Simbolon atas meninggalnya Amang M Simbolon beberapa waktu yang lalu. Jemaat sektor Cipaganti dan diakoni sosial diundang untuk mengikutinya. Nomor 10, jadwal partangiangan sektor bulan September 2025. Yang pertama di sektor RAAP, Jumat 19 September 2025, sebagai tuan rumah jam 18.30. Tuan rumah keluarga T Nainggolan, boru Sipayung, beralamat di Jalan Garu 2 nomor 114C KPAD Babakan Sari Bandung. Yang kedua, Mabal Seltim di hari yang sama pukul 18.30 sebagai tuan rumah SP Pakpahan dan Nyonya Sintua CL Situmorang boru Pakpahan, bertempat di gereja. Selanjutnya, ucapan selamat ulang tahun. Parhalado Jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 8 sampai 14 September 2025. Jika hari ini ada yang berulang tahun di rentang waktu tersebut, kami undang untuk berdiri. Wah, lumayan banyak ya. Ada empat orang. Tetap berdiri, Amang, Inang. Ini nats firman Tuhan sebagai kado untuk yang berulang tahun. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis pada Ratapan 3 ayat 22 sampai 23. Tak berkesudahan kasih setia Tuhan, tak habis-habisnya rahmat-Nya, selalu baru tiap pagi, besar kesetiaan-Mu. Asi-asi ni Jahowa sambing do umbahen so mura sun siap hami, ai ndang marpansohotan asi ni rohana i. Mulak rata do i tahe ganup sogot, godang ma tutu habonaranmu. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih. Selamat ulang tahun untuk Amang Inang yang hari ini berulang tahun. Silakan duduk, Amang. Puji Tuhan. Berita keuangan, dengan total 23.731.197 rupiah yang terbagi untuk huria 13.260.838 rupiah, untuk sentralisasi 9.134.950 rupiah, dan untuk pembangunan 1.335.409 rupiah. Demikian warta untuk kita. Mauliate. Horas. Syalom. Mauliate tu amang parhalado dohot pandita na mangalehon tingki di hami panitia Pesta Gotilon 2025. Mari kita tunduk jiwa sejenak saja, menghadirkan syukur atas kasih Tuhan kita yang tak bersyarat dan senantiasa ada. Kita banyak menerima berkat tahun 2025, ada suka, ada duka. Kita tidak akan melihat pelangi kalau tidak ada hujan dan angin. Kasih Tuhan tak terlihat, namun terasa. Kasih Tuhan tak terdengar, namun menyapa. Begitulah cinta Tuhan yang tak pernah alpa, menuntun langkah, meski kadang kita lupa bersyukur. Songon na serius ate. Ai memang, ai suruh serius gabe tegang do. On ma alani target ndang tercapai dope. Jadi agak serius, serius saotik, dia boha baenon ate, marboha baenon ma hita. Tercapai dope targetta, mauliate tu Tuhan. Amang inang, tahun ini kita kembali mengadakan pesta gotilon, pesta ucapan syukur atas kasih, perlindungan, dan berkat yang telah kita terima tahun 2025. Jadi acara kita nanti ada, pertama adalah tortor parhalado. Parhalado juga mereka sepakat memberikan santi-santi. Jadi mereka akan masuk dan membawa santi-santi. Yang kedua juga ada nanti santi-santi dari panitia, seksi parompuan. Sude panitia on holan parompuan, holan au do na bawa. Jadi bia baenon, au pakerok nama haduan pas acara i. Jadi yang berikutnya ada beberapa kewajiban tiap sektor yang harus kita bawa pada tanggal 5 Oktober. Yang pertama adalah setiap sektor akan membawa beras dalam tandok sebanyak 5 ton, bah, 5 kilogram. Jadi dibawa dalam bentuk tandok, diserahkan nanti pada saat prosesi masuk. Dan yang kedua adalah setiap sektor dibebani untuk membuat lelang. Lelang ini modalnya dari sektor juga sih, 200 atau 250. Itu nanti akan dilelang pada saat pesta huria, pesta gotilon. Kami berterima kasih kalau nanti sebelum pesta gotilon itu sudah laku dijual ke daerah masing-masing. Alana molo di daerah masing-masing holan 500 di hargana i. Alai molo sahat do tanggal 5 Oktober, gabe sajuta. Jadi amang inang silakan pilih, beli di tempat masing-masing saja. Daripada sajuta, lebih baik 500. Berikutnya itu nanti ada ayam gota, ada ikan tombur, ikan mas arsik, babi arsik, babi kecap, dan lain-lain. Yang berikutnya adalah acara sukacita. Nanti tadi tortor sudah disebut santi-santi, dan ada tortor sekolah minggu. Ada tortor santi-santi setiap sektor. Tapi nanti urutannya diundi dulu. Kecuali kalau besar bisa nomor satu. Diundi nanti supaya adil buat semuanya. Dan kita makan siang bersama, dilanjutkan dengan door prize, door prize. Nah, perolehan sementara untuk dana yang sudah masuk, ucapan syukur, tepuk tangan untuk sektor Efrata. Pametmet tu do nian ale sian ho do haroroan i. Mereka 100% memberikan, semua jemaatnya memberikan ucapan syukur. Pindah ma hita tu Efrata sude. Berikutnya dari RAP, dari RAP itu baru 70%. Dari Dago baru 40%. Dari Cipaganti baru 55%. Mabansel Team baru 67%. Efrata 100%. Bumi Siliwangi dari 16, 14 sudah memberikan. Na dua nai setiap panitia datang, sai modom amang i. Alana holan lansia nama di Bumi Siliwangi on. Ro jam 10 modom, ro jam 12 modom. Unang ba sonang ma modom ate. Oke, jadi dua lagi yang dari Bumi Siliwangi yang belum ditagih, belum memberikan ucapan syukur. Baru Pajajaran ada dari 27, 22 yang sudah memberikan. Yang lima lagi setelah ditagih sedang keluar kota. Jadi ndang berani halak i masuk tu Bandung, ala ada demo, nggak berani kami pulang ke Bandung, inna. Toe ma. Asal ma nanti lunas pada ujungnya. Sarijadi dari 20, 13, sama masih luar kota tiga orang lagi. Total yang kita terima secara garis besar adalah 276 juta rupiah. Itu sementara, tepuk tangan dulu kita. Itu adalah hasil kerja dari parhalado. Mudah-mudahan dalam minggu-minggu ini sebelum kita pesta huria ini sudah semua mencapai 100%. Demikianlah amang inang, akhirnya marilah kita bersama-sama memberikan ucapan syukur karena Tuhan yang akan membalaskan apa yang baik yang kita lakukan. Terima kasih. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus, turpuk di Minggu pasampulutoluhon dung Trinitatis, sian Lukas 15 ayat 11 sahat tu ayat 32. Tapaihutihut ma di bagasan rohanta. Anak na mago i. Jala ninna ma muse, adong ma dua anak ni na sahalak. Gabe didok sianggian i ma mandok amana, Amang, lehon tu ahu sinamot manang sadia tohappi. Jala disagihon ma tu nasida panamotan i. Ndang pola piga dannari, dipapungu sianggian i ma luhut saluhutna. Dung i laho ma tu luat na dao, disi ma dipansuasaehon sinamotna paolooloi hisapna. Dung dipasuda saluhutna i, masa ma haleon potir di na saluat i. Jadi dohot ma ibana mamungka rapar. Jadi laho ma ibana marhiandu tu sada halak pangisi ni luat i, gabe disuru ma ibana tu ladangna marmahan angka babina. Disangkapi rohana do manggohi butuhana langkat i, indahan ni babi i. Alai ndang adong na mangalehonsa tu ibana. Dung i dipasuang ma rohana tu bagasan, ninna ma, torop ni halak digaji damang, angka na lobian di indahan, anggo ahu mate ma anturaparon dison. Hehe nama ahu laho mandapothon damang, dohononku ma tu ibana, ale amang, na mardosa do ahu tu banua ginjang nang dompak ho. Ndang tama be ahu goaron anakmu, bahen ma ahu songon anak gajianmu sada. Jadi hehe ma ibana manopot amana, alai dao dope ibana nunga ditatap amana ibana. Jadi asi ma roha ni i marnida ibana, hatop ma ditomu, dihaol jala dium ma. Gabe ninna anak i ma mandok ibana, amang, na mardosa do ahu tu banua ginjang nang dompak ho. Ndang tama be ahu goaron anakmu. Alai ninna ama i ma mandok naposona, haruboan hamu ma ulos na dumenggan, salini hamu ma ibana, tintin ma lehon hamu tu tanganna, dohot sipatu tu patna. Jala boan hamu ma anak ni lombu na pinamokmok i, potong hamu ma i, naeng mangan hita marlas ni roha. Ai naung mate do anakkon gabe mangolu, naung mago ibana gabe jumpang muse, jadi mamungka marlas ni roha ma nasida. Alai di ladang do anggo anakna siahaan i. Jadi di na ro ibana dumodok tu bagas i, dibege ma ende-ende dohot parhinaloan. Gabe dijou ma sahalak naposo, dipamanat ma manang dia na masa i. Jala ninna ma mandok ibana, nunga ro anggim, jadi dipotong amangmu do anak ni lombu na pinamokmok i, ala hipas ibana mulak. Alai pangarimason ma ibana, ndang olo bongot tu jabu, gabe ruar ma amana mangadopi ibana. Alai ninna ma mangalusi amana i, na sai leleng hupaolooloi ho, ndang dung hulaosi patikmu, ndang hea dilehon ho hambing sada tu ahu, asa marlas ni roha ahu dohot angka donganki. Hape disi ro anakmi na mamondut sinamotmi rap dohot boruboru na jahat, gabe diseat ho do di ibana anak ni lombu na pinamokmok i. Alai didok ma tu ibana, anaha, tongtong do ho rap dohot ahu, jala di ho do sasude na di ahu i. Alai patut do pamasaon las ni roha dohot pariaiaon, ai naung mate do anggim on, gabe mangolu, jala naung mago do ibana, gabe jumpang. I ma sahatna. Nangkin ende ni punguan ma osion. Jala ditorushon halak na masihol, inna kan? Orang yang merindukan kebaikan dialah yang merasakan sukacita. Asal ise masihol tu hasintongan, maka dia akan menikmati sukacita yang nyata. Sukacita atas kembalinya anak yang hilang. Las ni roha ala mulak anak na mago i. Nangkin ro hami tuson di luar an. Amang Sinaga do roha nangkinan i ate. Amang Sinaga. Pintor ro ibana mandok tu au, "Inang," ninna. "Aha i?" "Anak na mago do nangkin jamita. Hubereng disi," ninna. "Hubereng disi. Amanta i manolsoli do," ninna ibana. "Boasa manolsoli?" ningku. "Ala pintor dilean artana i tu anakna siampudan i." I ma kunci pertama. "Alai hea do dua ba songon i?" ninna ibana. "Ceritahon ma jo kisahmu," ningku tu amanta on. Dia cerita. Ceritanya, "Saya pernah kecewa melihat anak saya." Piga anakhonku ibana ma, holan ibana do baoa, ninna. "Alai hea do au kecewa ibaen anakku." "Boasa kecewa, Amang?" ningku tu ibana nangkin. "Ala hutuhor motor, ipreteli anakhon sude motor on. Iganti sude alak-alakna. Knalpotna na gelleng hinan, nenget hinan gabe knalpot na gogo-gogo i. Muruk ma au tu ibana," ninna amanta on. "Alai tingki muruk au, ndang marsamban au mangkatai. Hudok ma tu anakki, kamu memang manusia tolol. Kamu memang manusia tolol." Ala hudokkon manusia tolol, berontak ma rohana. Ai dipingkiri anakki, kalau sudah dibilang manusia tolol, maka manusia itu tidak bermartabat lagi, maka manusia itu tidak berharga lagi, dipatudos bapakkon ma au manusia tolol, ninna. Ala ni kata-kata i, amang inang, berontak ma ibana. Siporing ma, siporing, molo didokkon siporing i hutanami, lari ma ibana sian jabu. Sabulan ma ibana ndang tarida. Sai dilului-lui bapakna i ma anakkonna on. Alai tinggal ma ibana di Pekanbaru. Sada ma dibaen. Tingki lari anakna on, dilacak amanta on do. Ndang muruk ibana. Yakin do au amang inang pe songon i do ra ate. Molo muruk tu ianakkon, di na muruk i hita ndang taboto manang aha hata. Alai dung sai salpu muruk i, tarimang-rimangi, oh, sala do nangkin na hudokkon i. Songon i ma amang inang i mangkatai. Muruk au pada saat i. Alai dung ndang mulak ibana sabulan, pintor sai busisaon do rohangku. Idia do anakki, boasa ndang mulak ibana? Hulacak. Ternyata dia di Pekanbaru. Asa mulak ibana, nga sabulan ibana ndang kuliah, inda amang inang hinan. Hustop ma rekening. Asa boi ibana muse mulak. Ala ndang adong be hepeng di rekeningna i. Toho ma tutu. Mulak ma ibana. Ketika anak saya pulang, inang, satu yang kubuat, saya buka tangan saya lebar-lebar. Anak saya datang dan dia memeluk saya. Saya mengatakan, "Bapak sudah salah ngomong, tolong saya dimaafkan." Lalu si anak juga mengatakan, "Saya juga sudah salah, Bapak. Tolong saya dimaafkan. Tetapi kalau Bapak marah, pakailah kata-kata yang baik. Unang dokkon tolol au da, Bapak. Hansit do rohangku molo bapakku mandokkon au tolol." Gabe huingot ma hata ni si Sahroni. Iya kan? Ketika dia mengatakan, kalau ada rakyat yang mengatakan DPR dibubarkan, maka mereka adalah manusia tolol. Ala ni kata-kata tolol, rakyat Indonesia berontak. Sude na di Sahroni dijarah. Kata-kata bisa membuat kita hilang kendali. Kata-kata bisa membuat kita hilang arah. Tetapi saya mau saksikan, ketika Amang Sinaga tadi berbicara, disi do inang hudokkon nangkin, bapak ni anak na mago i, inna ibana. Bapak ni anak ni na mago i, inna. Hurasa manolsoli do i. Aha panolsolionna? Ala ilean ibana arta i tu anakna. Au pe songon i do, ala hudokkon anakku tolol, manolsoli do au. Ai gabe ndang sajabu au sabulan dohot anakhonku. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus, kita mau melihat dari firman Tuhan hari ini, Lukas 15 ayat 11 sampai 32. Sai dipatupa Jesus do pangajarion tu angka torop jolma. Pangajarion i laho manghobasi partondion ni jolma on, asa ditanda harajaon banua ginjang, jala asa diboto paubahon roha, molo diboto i jolma i masihol laho mananda, oh, nantoari sala do au hape. Berarti firman Tuhan yang selalu menguatkan saya untuk kembali ke jalan yang benar. Kita melihat, amang inang, Yesus selalu memakai perumpamaan bagaimana supaya firman itu sampai kepada pendengarnya. Dan firman itu boi hatop tarjalo, tarbege, jala boi langsung dipahusor-husor angka na mambege hata pangajarion dohot jamita dohot ulaon pamalumhon na marsahit na pinatupa ni Jesus saleleng nasida rap dohot angka siseanna. Hari ini juga seperti itu. Ketika Yesus bersama murid-muridnya ada bersama-sama dengan orang Yahudi, dia mau memakai perumpamaan tentang kerajaan Allah. Songon dia do harajaon ni Debata tu angka jolma, songon dia do jolma i menyambut harajaon ni Debata. Dipatudos ma jamita tu hita sadari on, i ma taringot tu anak yang hilang. Kita lihat, amang inang, di bagasan turpuk on didok, umbalga do holong ni roha ni Debata marnida hamumulak ni parjahat tumadingkon dalanna, jala umbalga do asi ni roha ni Debata laho mamereng halak na sai manolsoli dosana, na sai olo masihol paulakkon rohana pambahenanna, asa ditanda muse Debata. Ditaringoti dison sahalak ama. Adong dua ianakhonna, siangkangan dohot sianggian. Alai tabereng dison fokus sian mulai ayat 11 sahat tu 25, taringot tu sianggian. Ketika dia mau menuruti kata dagingnya, ketika dia mau menuruti apa yang dia pikirkan, dia melihat harta orang tuanya, dia melihat keadaan orang tuanya adalah orang yang mampu. Maka si anak bungsu meminta bagiannya dari bapaknya. Dijalo ibana, lehon ma jo tu ahu. Dung dilehon, nangkin i do na didokkon ni amang Sinaga i, boasa pala lehononna ninna. Alai dilehon do. Dilehon asa bebas ibana memilih. Pangkeonna do manang parhaseangonna do manang pansuasahononna. Kita lihat di situ, ketika dengan baiknya orang tuanya memberikan harta itu. Ketika si bapak memberikan harta itu kepada si bungsu, lalu si bungsu memakai pikirannya, dipangke ibana ma hadagingonna. Diboan ma sude arta ni natorasna i, dipasuasaehon ma i, dihambur-hamburkan. Ketika semuanya habis, adong halion potir, inna ate turpuk i nangkin, adong halion potir. Dohot ma ibana gabe korban ni halion potir i. Male ma butuhana sisantopik on. Dung male ibana, mangido ulaon ma ibana tu sahalak na adong di huta i. Alai ro ma nampuna huta i. Didok ma ibana tu ladang laho marmahani pinahan. Sipanganon boi do mambaen hita mangulahon dosa? Boi. Molo male halak, boi do hita mangulahon dosa? Boi. I do umbahen na adong pembunuh. Hanya untuk perut yang sedikit ini orang bisa melakukan pekerjaan yang jahat. Mambunu pe taho asal ma mangan. Martua ma hita na karejo, na boi manarihon sipanganon siganup ari, boi mambutuhi kebutuhan setiap hari, tapi lihat di sekitar kita, banyak suami istri yang tidak mendapat makanan dan minuman. Karena apa? Ekonomi mereka tidak baik-baik saja. Ekonomi mereka tidak seperti kita. Hita ra i jabunta marlobian do sipanganon. Sipata olo do hita mambolongkon sipanganon i ala ni pagodangku. Disan adong do keluarga holan ala so adong sipanganonna manginum racun sakeluarga ala so boi dibutuhi sipanganon siganup ari. Lima satu keluarga bunuh diri karena minum racun Baygon hanya karena tidak ada uang. Amang inang, dison ndang i diulahon si anak bungsu i. Ketika dia datang dalam keadaan terjepit, terpuruk, dia melihat dirinya, diingot ibana do bapakna. Ndang ibaen putus asana laho mate, bunuh diri ibana, daong. Si anak bungsu ini kembali meratap ke belakang. Dia melihat keadaan orang tuanya. Oh, di jabu ni natorashu godang do ulaon, jala dibaen do jolma karejo, jala godang do angka na nihobasan ni bapakku tu angka halak. Mulak ma ahu. Kan i do? Dia kembali mengingat. Jadi persoalan tidak membuat dia surut dan putus asa dan jatuh, tetapi persoalan yang dia hadapi membuat dia kembali melihat ke belakang. Ai ahu do hape na sala. Burju tabo do di jabu ni bapakku. Alai hupasuasaehon arta na nilehon ni bapakki. Gabe songon on ma ahu. Mulak ma ahu. Saya mau kembali. Dia membuat keputusan yang tepat di saat dia bergumul. Dia mengatakan, "Saya mau kembali, tung pe songon buruh ni bapakku ahu, asal ma mangan ahu. Asal ma mangan ahu." Dan kita lihat respon orang tua yang menunggu anaknya kembali. Amang inang, sarupa do ra pangkilalaanta songon na tua-tua, adong pergumulanta tu angka ianakkonta, adong angka hahurangan dohot angka na mambaen jut rohanta dibaen anakkonta. Marulak-ulak do rohanta. Sai muncul do timbo holong ni roha. Ala ni aha? Karena kita punya firman. Dasar hidup kita adalah firman Tuhan. Ndang adong natoras molo ndang hasea anakkonna, toe ma, matehon ma ho. Tidak ada. Orang tua yang mengetahui anaknya jauh melangkah dan melakukan pekerjaan yang tidak benar, ketika anaknya datang, maka dia akan membuka tangan seluas-luasnya dan dia akan merangkul anaknya kembali supaya dia tahu jalan yang mana yang harus ditempuhnya. Jala disi ma tarida turpuk on hamu angka amang inang, dung ro anakna na mago i, dao dope, ndang dope maringkit anakna siampudan i. Alai nga ro bapakna, las sian rohana, didokkon tu angka parkarejona, siapkan pakaian yang terbaik. Baen sipatu tu patna, pangkehon tintin tu tanganna. Seat ma anak ni lombu biru-biru na paling mokmok i. Coba sambutan yang seperti itu ada sama kita? Ada. Dilean na terbaik tu anakkonna i. Jala dihaol anakkonna i, disambut dohot denggan. Tabona i bapa i mamereng anakkonna na mulak i. Kerinduan kita juga seperti itu. Alai adong do hita on amang inang sipata di angka sinamot. Olo do di sinamot on manat dosa. Alani aha? Tingki mardalan pat, ringgas marminggu. Iya kan? Mardalan pat, ndang adong artana manang aha, ringgas martangiang. Tu dia pe partangiangan, di bagas ni ise pe partangiangan sai dilojongi. Alai kenyataan berikutnya, dung sai ro berkat, berkat melimpah, berkat melimpah, berkat melimpah. Adong motorna. Adong mobilna. Lam tamba balga artana, lam so ingot Tuhan i. Ndang tu parmingguon be laho, alai nga healing. Laho mardalani, ringkot ma jo na healing on sian na tu gareja i. Hape nangkin, tingki mardalan pat, so i nama ringgasna laho tu gareja. Alai dung adong artana, ndang dipake i tu gareja. Alai sai laho ma tu Ciwidey, laho ma tu Tangkuban Perahu, laho ma tu Ciater. Ringkot na mardalani sian na martuhan. Molo hea hita disi, kembalilah ke jalan yang benar. Na paduahon muse, dung tabereng i, songon dia panjangkonon ni bapakna i tu anak na mago i, di hal dipersiapkan sukacita luar biasa ada di diri anak dan ada di diri orang tua yang menunggu anaknya. Kembali lagi, ada pribadi dari anak siangkangan i. Sian ayat 25 sahat tu 27 sahat tu 32. Kita melihat ada kecemburuan. Adong di ibana iri. Boasa iri ibana? Ala ndang songon na niidana i, menurut ibana, dibaen bapakna tu ibana. Dia iri, boasa? Hape nga laho ibana dohot si babi jalang, boruboru na so hasea. Nga dipansuasaihon artana. Alai ro ibana, dibaen na dumenggan. Hea do hita cemburu, inang, mamereng halak dumenggan sian hita? Hea do hita iri mamereng angka halak na dumenggan sian hita? Hea kan? Adong ma ilustrasi songon on. Adong ma sada ama laho tu pinggir ni sada binanga. Binanga itanda hamu do? Sunge. Jadi hundul-hundul ma amanta on di pinggir ni binanga on. Dia melihat air itu berjalan dari atas ke bawah. Jala sai tarbege ma aek on cik, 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 cik. Tabo i pinggol ni amanta on. Tabo i pinggolna. Alani aek na mardalan on, sonang pangkilalaanna. Alai di na sonang i, mangkatahatai ma ibana. Songon on ma hatana. Tuhan, rasa lam manompa do Ho di ahu, ninna ibana. Sasintongna huhatahon do gabe binanga. Molo gabe binanga kan songon on nyaman. Airnya begitu enak untuk didengar. Molo boi nian Tuhan, binanga ma hubaen. Ninna tong. Ro ma Tuhan i. Oh, lomo roham gabe binanga, ninna. Boi di satongkin boi do gabe binanga, ninna Tuhan i ma. Oke. Kau mau jadi sungai, jadilah sungai. Pintor gabe aek ma amanta on. Hape tingki gabe aek ibana, kan godang do batu-batu i binanga. Godang do batu-batu i binanga kan. Sai mardalan ibana, buk, ninna tu batuan, buk, ninna. Sepanjang jalan air mengalir, dia terbentur dengan batu-batu. Gabe ro ma muse ibana. Didokkon ma muse, Tuhan, ndang tabo hape gabe binanga. Saya nggak suka jadi air sungai. Ibereng ibana ma muse tu ginjang mataniari. Ro ma ibana, ahu tabo do ra mataniari. Alana mataniari tongtong mambaen torang portibi on, ninna ibana. Tuhan, unang ma gabe binanga ahu. Baen ma ahu gabe mataniari, ninna. Bereng ma ni mataniari. Samulai isona torus, torus ro ibana mambaen asa torang portibi on. Gabe mataniari ma hubaen, ninna. Ro Tuhan i, kan burju do Tuhan i. Molo naeng gabe mataniari ho, immu boi, gampang do i, ninna. Gabe ma ibana, gabe mataniari. Dung mataniari ibana, Aha muse na terjadi? Ndang tabo hape gabe mata ni ari ninna. Boasa gabe ndang tabo gabe mata ni ari? Ala sai ro ombun antong mangalinggomi sipata. Sai ro ombun, ai iambati ombun on do Tuhan, ninna. Dung i ro ma ibana di ketidakpuasannya. Untabo do hape gabe jolma. Jolma ma baen au Tuhan, ninna. Amang inang, kita juga pernah tidak puas dengan hidup ini, ya. Kita mau seperti ini, kita mau seperti itu, seperti itu pula yang dihadapi oleh si anak sulung itu. Ai tabo do ibana. Lengkap do sude. Aha na adong di bapakna i, i do di si anak sulung i. Tetapi ketika anak adiknya yang datang itu kembali kepada bapaknya, dia harus menunjukkan rasa cemburunya, dia harus menunjukkan rasa irinya. Boasa tu ibana boi baen bapakkon, au na rap dohot ibana, ndang hea dipatupa songon i. Hape lobi sian i, nunga dipatupa bapakna i. Amang inang, ro ma bapakna i. Ai ho, rap do ho dohot au saleleng on. Jala na di au na di ho do i. Adekmi, nga mago ibana, nga ndang mangan ibana, nga di bagasan haraparon ibana, mulak ibana muse. Nda las ma roham? Bukankah kita harus bersukacita selayaknya? Karena anak yang hilang itu sudah kembali ke jalan yang benar. Tudosan ma on inang taringot tu pangalaho ni portibi on. Tudosan ma on dibaen Tuhan i asa mura taantusi, asa mura taboto, ia harajaon ni Debata, i ma harajaon ni halak na masihol, na olo paubahon rohana mulak tu dalan na denggan. I do endenta annon. Sai mulak, sai mulak, hona laho jalangi, ai na dao ho nuaeng, holan sian tuam, ho parjalang ho, mulak, mulak ma ho. Kita yang tahu siapa kita, amang inang. Adong na hurang lobi nuaeng pambahenanta di jolo ni Debata? Adong nuaeng angka pambahenanta na mungkin mambahen hita ndang berkenan di hadapan Tuhan? Hari ini firman Tuhan mengingatkan kepada kita masing-masing, kembalilah ke jalan Tuhan. Firman ini menguatkan kita masing-masing. Tangan Tuhan cukup untuk melihat kita masing-masing, merangkul kita dengan keadaan apa pun kita. Asal ma olo hita mulak, jala olo hita patupahon angka na denggan. Dia ma angka na denggan i? I ma nangkinan nga ro panitia tu jolo on. Rap do hita mambege saluhutna. Amang si Hutajulu. Holan ibana do inna ama sian panitia i. Aha ma sihobasan di huria on? Saya yakin amang inang, dari kita masing-masing, bukannya tidak mampu untuk memenuhi target itu. Saya yakin gereja yang ada di tempat ini dengan jemaatnya yang sangat luar biasa, bukan tidak mampu untuk menutupi anggaran yang sudah dibuat oleh panitia. Berkat-berkat kita melimpah. Au sai hudok do tu diringku, intap ma na boi baen tu huria i. Intap ma na boi baen tu huria i. 3 minggu manang 2 minggu na salpu, laho do hami pataruhon ianakhonnami, calon pendeta Benny Jeremy Gustaf Siahaan, nunga ditempathon di HKBP Simungun, Resort Peniel di Sidikalang masuk ke dalam. Molo adong angka par-Sidikalang amang, tusi ma nuaeng ianakhonta disi. Saya sengaja mengantar anak ini, saya mau lihat zona pelayanan di sana bagaimana. Hubereng ma amang inang, dalan on aspal do sude. Alai kiri kanan lombang. Sai hubayangkon do anakku na so hea tu huta-huta hian. Alai laho ma ibana tusi. Saya bilang sama anak saya, pergi, lakukan pekerjaan Tuhan, dan ingat, Tuhan akan menyertaimu. Hape sahat ma disi, tingki dipatandahon ibana songon on ari Minggu, ro ma huria i, didok ma, ia hurianta on, jadi ndang siap inganan i amang, on kan adong dope longgar. 150 halak ma na ari aha i parminggu, ponjot inganan i. Jadi dihatai nasida ma, asa diperluas gareja i, asa boi parminggu masuk tu bagasan, unang adong di luar hundul. Hudohoti sude. Jadi target sihobasanta hampir 300 juta. Jala na tarpapungu 70 juta. Molo boi, dua ma sumber pemasukan. Toktok ripe sian ruas i 500.000 per KK, jala adong ma sumber dana sian donatur di luar ni huria i. Jadi hudok ma, mangkuling ma rohangku songon pandita, mangkuling ma rohangku songon ina. Tuhan, mungkin dibaen Ho do au ro tuson mamereng anakkon, baen au parhitean, ala hubereng ndang adong organ di huria i. Jadi marende halak i ndang adong organna. Masih banyak rupanya yang perlu diperdulikan. Molo ndang hubereng i mungkin ndang mangkuling ate-atengku. Alai dung sahat au tusi, oh, ini yang mau Tuhan tunjukkan, sehingga aku datang ke tempat ini. Baru hudok ma tu panitia i, amang sintua, unang mabiar hamu taringot tu ulaon ni Tuhan. Cara Tuhan tidak pernah membuat kita kecut. Cara Tuhan akan membuat kita untuk bangkit. Lalu hari Minggu kemarin, pas acara pesta transformasi di Kawaluyaan, anakku mengirim proposal. Mak, bantu ya, Mak. Kurang lebih sekian lagi. Bantu ya, Mak. Ini perdana saya melayani. Tolong, Mak, kasihan anak-anak di sini. Kasihan ibu-ibu di sini. Molo mangkatai anakku i tor, aduh, malangke. Aha ma na boi baenonku tu anakkon, ninna rohangku, Mak. Hupadalan ma sude, hucet, las adong do nang tu ruasta dison hubaen. Amang inang, bantu hamu da, huria ni Tuhanta do i. Tung pe anakku i simarhobas, huria ni Tuhanta do i. Lean hamu nang apala sasak dua sak simin. Amang inang, masih 4 hari proposal itu saya berikan. Sudah ada lebih dari 5 juta yang masuk. Tepuk tangan ma jo tu Tuhanta. Las ma roha ni anakkon, las ma roha ni angka parhalado disan, didok ma tu au, amang, benar Tuhan itu ajaib. Kami yang tadinya tidak dilihat orang, hari ini kami melihat Tuhan memperkenalkan kami untuk dilihat orang. Kami percaya bahwa gereja HKBP Simungun akan bisa mempunyai organ gereja supaya bisa kami pakai. Sai hulului ma angka birubiru na olo manumpahi huria i. Molo tung tergerak HKBP Reformanda laho mambahen, membangun rumah dinas, na memang hea do au tusi, amang inang, tingki amang Pandalen maringanan di jabuna i, ro do rasudan, sai hubereng ma aek masuk tu jabuna on. Aduh. Bukannya nggak mungkin jemaat HKBP Reformanda untuk memberikan sedikit dari yang kita punya, membangun itu. Ai molo sehat hami angka naposo ni Debata, kan sada las ni roha do i di hamu ruas ni huria. Molo sehat hami angka naposo ni Debata manghobasi huria on, ndang las rohamuna. Jadi ungkap ma. Lehon hamu intak ni na boi. Nga hampir piga bulan panitia manghobasi. Di 200, kurang lebih 250 juta. Saya yakin di puncaknya nanti, Tuhan Tuhan akan memberikan lebih dari 250 juta. Amin. Amin. Saya yakin. Ala nga hubereng, jala nga hubereng, nga hubereng hamu amang inang, ndang na so adong sibahenonmuna. Tinggal bagaimana kita membuka tangan untuk melakukan yang terbaik bagi Tuhan. Melalui gereja ini, Pesta Gotilon yang akan diadakan bulan 10 akan menjadi aksi solidaritas untuk mendukung pelayanan gereja kita. Disi ma las ni roha ni Tuhan i ketika kita melihat kebenaran firman Tuhan bukan untuk menyudutkan kita, tetapi kebenaran firman Tuhan akan membuat yang terbaru bagi kita untuk pulih dari hal-hal yang tidak baik menjadi hal-hal yang luar biasa. Kiranya Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma ale Tuhan, nunga hutangihon hami hataM na badia i. Tung songon dia pe Tuhan pambahenannami di pardalanan ni ngolunami, sai dipaima Ho do hami mulak manopot harajaonMu, mananda dalanMu, marhite na sai tangi hami di hataM na badia i. Songon anak na mago, na sai masihol Tuhan mananda hasintongan. Mulak ibana, jala diida ibana Tuhan, songon dia holong ni sada natoras mamereng ibana naung marlangka pilit. Diida ibana Tuhan las ni roha ni natorasna, mangkaol manjemput ibana, patupahon na denggan, mambahen pesta, ala mulak ibana maninggalhon dalan na sala, laho mulak tu dalan na sintong. Songon i ma umbalga holong ni rohaM ale Amang. Diida Ho do Tuhan songon dia hami di pardalanan ni ngolunami. Sai adong do Tuhan na hurang lobi sipata hubahen hami tidak berkenan di hadapan Tuhan, sehingga kami bisa melakukan hal-hal yang tidak benar itu melukai hati Tuhan. Tapi sampai detik ini, bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Kasih-Mu selalu sempurna, kuasa-Mu selalu nyata, mambahen hami marlas ni roha. Sai dipaima Ho do hamu mulak nami maninggalhon angka dalan na sala i, asa boi hami Tuhan mardalan hombar tu lomo ni rohaM. Antong sai paingot hami, molo tung adong Tuhan angka dalan sidalanannami, sai lehon tu hami Tuhan hataMi, asa hataMi sulusulunami mandalani angka dalannami. Pos do rohanami Tuhan, ndang adong na boi mangambati hami, molo di bagasan Ho hami mardalan di dalan siganup ari. Mauliate ma Tuhan, dung huida hami di bagasan tingting sadari on, adong 32 halak angka amanami, inanami, ianakkonMu sikola minggu remaja naposo bulung na marulang tahun. Tuhan, dilehon Ho di nasida hosa hangoluan, dilehon Ho di nasida hahipason, dilehon Ho di nasida gogo. Antong ajari nasida laho mandok mauliate tu Ho, jala sai tongtong masungguli haporseaon ni sude ruas ni huriaM, asa sai masihol jala sai ro tu Ho mangido angka asi ni rohaM. Songon i Tuhan angka ruas ni huriaM na di bagasan parsahiton, Ho ma Tuhan na mandongani, na mangajari, patoguhon haporseaon nasida. Molo tung adong Tuhan na marsahit renge, ndang boi nasida mardalan, ndang boi nasida ro tu parmingguon on, ala ni kondisi nasida Tuhan, ro Ho songon pandao ni bolon, laho mangalehon di nasida pos ni roha. Sai dohononMu tu nasida Tuhan, sai dongananku do Ho, rasirasa ro ajal ni hasiangan on. Pos do rohanami disi Tuhan, ai Ho do mangajari hami, ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja jala na sorat, asa hupasonang hamu. I ma panghirimonnami Tuhan, di keadaan ni bangsonami, na sipata mambahen hami mabiar, huida hami demo di angka inganan na marasing i. Tuhan Debata Amanami, sai ajari ma sude angka pamarentanami, pemimpin ni bangsonami, supaya berbijak untuk melihat keadaan bangsa kami, karena kami menginginkan supaya negara kami ini menjadi negara yang sejahtera, kota kami yang kami tempati menjadi kota yang aman, di mana Tuhan selalu berkuasa atas kediaman kami masing-masing. Songon i Tuhan, huboan hami ma angka dongannami na hona bencana alam, secara khusus na di Bali Tuhan, pola do huida hami angka korban-korban nyawa ala ni bencana alam i Tuhan. Mungkin kalau dari pikiran kami, banyak hal yang bisa membuat Tuhan murka atas tindakan kami. Tapi kami percaya sebagai firman hari ini, apa pun yang kami perbuat, tangan Tuhan selalu terbuka untuk orang yang minta ampun kepada-Mu. Bapa, ajari kami untuk bertobat, untuk berubah dari jalan kami yang salah, supaya kami menikmati bagaimana Tuhan berkarya atas dunia ini, bagaimana Tuhan berkarya atas kehidupan kami. Songon i Tuhan, sude program ni huriam na adong di HKBP Reformanda, pasu-pasu parhalado, pasu-pasu ruas ni huriam. Secara khusus Tuhan, dipergumulhon hami do taringot tu pesta gotilon. Siang malam panitia bekerja untuk mensukseskan. Jala disi ma Tuhan pos ni rohanami, ungkaponmu ruas ni huriam marsada-sada, mangalehon sinamot naung niampehonmu i tu nasida, gabe habaoran ma nasida di pasu-pasu naung jinalo nasida marhite huria on, asa boi Tuhan mardalan sude operasional ni huriam. Songon i Tuhan, di naung sinangkapan ni panitia laho patupahon, padengganhon rumah dinas ni huriam na niinganan ni amang pandita Sormin. Pos do rohanami, ndang adong na so tarpatupa Ho. Semua jemaat mau berlomba-lomba untuk melakukan yang terbaik melalui ucapan syukur yang Tuhan sudah titipkan kepada mereka. Mereka kembalikan lagi untuk kerajaan Tuhan. Amang pardenggan basa, pardosa na godang do hami. Badia do anggo Ho, sai sesa saluhutna dosanami, asa tama hami hasahatan ni pasu-pasum. Marhite Kristus Jesus Tuhannami, jalo jala tangihon tangiangnami. Amen. Marende ma hita laos tapasahat peleanta. Tatangiangkon ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan, dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM, pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonMu, di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim.